Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Rahul Gandhi arot ahem Varanasi Airport along pasun longledet puke ahok alam kali pusi airport authorities atum pen glamklar chipipon. Kedamtang Urmi arni Varanasi Lal Bahadur Shastri Airport along Rahul Gandhi arot ahem pasun longledet pu Congress Party atum akoi kipipon ke ahok alam kali pusi Varanasi Airport Authority pen ningjepon. Congress akehai Ajoy Rai pen kaningjepon ateng ke President Droupadi Murmu alam pensi airport authorities atum kedamtang Urmi arni Varanasi Lal Bahadur Shastri Airport along Rahul Gandhi arot ahem pasun longledet pusi akoi piponlo. Lasi labangso alam aputhak ke ahokvek kali pusi airport authorities atum pen Congress akehai Ajoy Rai aphan lamvoi pipon. National Desk Report, Karbi Anglong News. Pini adap porphai nerkep apor ahut NH 39 atovar akung Longit havar kimi along kedo Taralangso LP School along ingdeng keji hini kecharlidun Sar Bolon Rongpi arta ningkan throksi aphan krongphli atovar kaselam bom akalvar kirim kibi pemeka kedet ajok konglong boplo. Bangso aputhak kesung kephovek api apo Rustom Rongpi pen Mirmili Teronpi atum krongphli atovar kaselam atum pen akerap nangpipon nangji pusi kachiningripon. Lapen kapangthir asai keklemji aphanta Singhason constituency MAC EM Amarsing Tisso ahin pen akerap nangpidun tha puta chiningri pedopon. Havar kimi highway ari school adung tovar akung along four lane tovar kasemar atum school compound arlo along kalvar arleng along kebikok ajok school charli a-oso aphan konglong bop ajok KSA CEC Thangsing Timung mephu japonsi adim an palidunsi four lane MD aphan kangchekpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Longit pen Joysing Senar, lapen Volongkom Aji pen Mukrang Terang, Karbi Anglong News. Of your irresponsibility. समझ में आया? अब क्या करेगा बोलो उसको? क्या करेगा बोलो उसको? Who will take the responsibility? हाँ? This is because of your careless. एक बड़ा कंपनी बना है यहाँ पे, फोर लेन लगा रहा है, आपको ख्याल होना चाहिए। What should be the precaution here? देखो अभी वो भी ऊपर लगा हुआ है, वो भी एक्सीडेंट हो सकता है। हाँ? What do you think about now? Can you bring back the life of the small children? हाँ? क्या ठीक है? वो बताओ मुझे, who will take the responsibility for killing these small children? बताओ, बताओ। हाँ? आप कौन है? Who are you in this company? Who are you in this company? মই just join কৰিছোঁ। জইন কৰিছোঁ। হা? কওক, কোন আপুনি মেনেজাৰ না কোন? Project manager. হা? নহয়, এইটো কওক। আপোনালোকে চাব নোৱাৰে ক'ত কি হৈছে? মই just আহি পাইছোঁ, actually। ইমান সৰু ল'ৰা ইয়াত এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল। কোনে ৰেছপনচিবিলিটি ল'ব এইটো এতিয়া? কওক আপুনি। সেইবিলাক চোৱা কোনে ৰেছপনচিবিলিটি ল'ব কওক এতিয়া? আমাৰ নাই, নাই, আপোনাৰ কাৰ আণ্ডাৰ ৰেছপনচিবিলিটি আছে এইটো? কওকচোন। এতিয়া কি একশ্যন ল'ব কওক আপুনি? কাৰ ৰেছপনচিবিলিটি? হা? এটা পুল চুল এতিয়া কি একশ্যন ল'ব আপুনি? আমি চাইছোঁ বাৰু। কি চাইছোঁ আপুনি? আহি পাইছোঁ মাত্ৰ মই। হা? ল'ৰা মৰি গ'ল, তাৰ লাইফ এতিয়া আপুনি আনিব পাৰিব? আনিব। হা? আৰু চাওক, এইটো ওপৰত আছে। That can be also happen, the accident. Same thing. গোটেইখিনি আমি চিফ্ট কৰাই দিছোঁ। আৰে, এতিয়া এক্সিডেণ্ট হোৱাৰ পাছত চিফ্ট কৰিব নেকি? সেইটো হয়। এইটো কথা নহয়তো। এইটো গমটো মইতো আজি হা? এতিয়া পালোঁ মাত্ৰ। স্কুল ওচৰত আছে, আপোনালোকে গম পাব লাগে। হা? আপোনালোকে গম পাব লাগে, স্কুল ওচৰত আছে। आप तो पुराना आदमी है। We will ban your company. Oso school vanglo ada. Ada school vanglo. Anke hem pen oso abang school vanglo. School vang pen lapu konglongdun lam to ho. Anke neli ta nangchele ke oso abang achethe ta avedetlo. Lasi neli ke lam ta ningje thik pu-i. Oso amen ko? Oso amen. Oso amen ko? Oso amen. Sarbolon Rongpi. Class ke? Class 2. Arta ke? Ningkan 7. Ante non laso kopi, laso oso non thinanglo lo. Laso apot ke kopisi adai ma aphansi kepipo, la non pu dak kebi komat aphansi adai kepipo, konat pen lo laso apor ivan ke? Nat pen do van-ik ne, lake dak rong, hala ali keklem atum si van-ik bo. Four lane atum he, latum aphansi ingsai nangpo. School hem ladak ke kebi kali mati, osomar atum ta kejui lahai. Sot Recho arong along than rongker karklipon. Thangthang niphai 15 aningkanvang ason thakthak pining aningkan apharman tame Arnam arni pen chepame asai dengponlo. Sonsi Borjan constituency keparlo Sodricho Rongker Committee pen chepatirpi ponsi Sodricho arong angkang kedo-an arat atum aningkanvang ason thakthak chirung chereksi pining abaha tame arnam arni than thili pen chepame nangji pura Thangthang niphai 15 arni angkangpi apharman Than Rongker karkli asai dengponlo. Bangso asai kedeng athepi lake ili hako pen sitame Karbi Karbak akhei atum ke choarkli chopejo anatthu pensi nangkeplang lapusonsi. Pini tame Sodricho arong angkangpi along kedo prong solangdo Karbi arat apharman kaike sitame dome thakme nangji, anparta ajat asai le choklem chodam tame me-et mephun anparta e-ok epran kepamesen lapen arnam ahirjume kaike kepadoverji aphansi than thili volo vosang pen thokjir ponlo. Bangso kethok kejir along Than Rongker karkli, Hemphu Mukrang Rasinja karkli akurusar, Kehai Terang, Deopani Than karkli akurusar, Sing Terang, Dhonsiri Than karkli akurusar, Soren Teron, Sukanjan Than karkli akurusar, Khonsing Killing, Jia Than karkli akurusar, Rajen Ingleng, Amrajan Than karkli akurusar, Birendro Rongpi, Horichand Sarpo karkli akurusar, Richo Killing, lasonsi kurusar atum pensi thokjir ponlo. Bangso kethok kejir pon along vomut vokan tame mesen pen thokjir longlo pusi kurusar atum pen pherangke aphan than pachini pon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Kardom, pini ingdeng 11 Sodricho Rongker karkli. Las aphrang nelitum Hemphu Mukrang Rasinja lapen Deopani Than lapen Dhonsiri Than lapen Amreyan Than lapen Sukhanjan Than lapen Hurchan Sarpo kadokave nelitum than throksi si ponlo. Labangso pini than throksi karkli pen Hemphu Mukrang Rasinja ta mesen, Hemphu avokan par-elep, Mukrang avokan keparvi lapen Rasinja avokan par-elep lasi. Lasonsi anta pini labangso nelitum ingdeng 11 Rongker karkli along vomut vokan mesen. Lap chapuni. Nagaland a-state along election aphrang 36 crore atangka kenep ponlong. Nagaland Assembly election kedoji arni pangdak pondet aphi akaprek kaprek enforcement agencies pen tangka kenep pontang 36 crore amui dolo. Lasonsi election kedoji arni pangdakdet aphi Thangthang niphai 12 arni an enforcement agencies atum pen tangka kenep pontang 36 crore amui dolo pusi Nagaland Chief Electoral Office asai hem along media cell pen rat aphan than pangdak pon. So-angbong pen 28 crore 45 lakh 23,650 ke IMFL drug, narcotics pen 26 crore 36 lakh 80,380 freebies akaprek ason amung pen 3 crore 51 lakh 81,340 lapen 16 lakh 64,882 atangka ke anam kesodak ahar long pensi longponlo. Thangthang niphai 12 arni lethot ta lakh 5 atangka lapen 3,53,630 amui anam kedo ahor longponlo pusi thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Dhoniram Ingti arong arani mate khajona kahodai arni kepamanpon. Lasonsi Lakhaing Korapho Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Kasomari PS angkang Dhoniram Ingti arong Thangthang niphai 14 arni khajona kahodai ajaime kepamanpon. Pinpur dam me Karbi akhei ta kheiso sita khei kangthim, elam iki, jutang jubat, pindeng sumpot, porom puthi, chokpet lasonthotsi ningkan kangthim rong rup kachariji aphan hako phusar phisar akai penta khajona kahodai pu arani dolo. Lasi Thangthang niphai 14 arni Dhoniram Ingti arong sitame rong asar ahem along jaimek pemanponlo. Dhoniram Ingti arong rong kesengji aphan ningkan 912 aningkansi Janghenrui pen Koilamati ahavar nanghumrisi rong sengponlo. Dhoniram Ingti arong along rong asar kechocheng lake Rongdo Ingti henlo. Non an ovi pholo rong asar kechopon angthun plutple pin pen non rong asar kekhibom abangke Sardeng Ingti si labangso arong arup chariponlo. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Na rong rup along kechari kesung nei isono lapen ako rong rup atum rong asar aphan kachinghon, kacherap pon nangji aputhak nangli thek pen thanponji. Lalo, tangsi media korte atum aphan choro. Mapor ke-enpon thek apot. Lalo rong rup along keja along kacherapdun nangji, lake mekar melar atum do-olo. Kenangsot kenangji kapinkhat rong asar pen kapinkhat along. Rong asar atum kapinkhat aling. Mekar atum sitame ling kedo, ke apor sitame rong asar aphan chematha pen rong asar kapinkhat aling alam kekroi lake itum kadokave aphan isi kenangsot nailo. Lapen rong asar atum ahut pen kesung, sungkrung sungkrung ahut, lason ta dolo, kesung nai ke son lo nangli ahin pen. Lalo rong asar atum aphan kesung nai abang lake itum along do, athe rong kachari pulo tangte monit atum kadokave akematha keprek jamlo pusi kepangri along kasiksak do. Penang an along kachingki kachethan, athe kadokave sitame itum chechinilo. Kadokave sitame kedopet kali, ahut pen ke rong along cherung cherek apor sitame nangkele do. Tangka maha kisman atum ke kavedet pen ajok, anung ke-oi atum sitame doji, lason apor ahut si rong asar atum abang penang an ahut pen kasiksak do, athe penang an along abang ke kacherung kacherek longlap un-e pulo tangte hadak kepaleji abang ke rong asar atum abangsi kadokave apharman kapeplengdun, amethang akhi pen chepakon pensi lapusi pepleng pidunbom, lason ahut ahut si bisikoi abang ke rong asar atum kasiksak do. Tangte isi arong jongsi chingthur nangji pulo tangte rong along kopipi asai amo, rong isi chingripet pen keklempon nangji aphan nangli thanponji ma, rong kachingthurponji amo? Lalo rong kachingthur kadokave sitame arong tin sitame, aning kehang pen tilo kachingthur abang ke. Athe